ngasi merage taraga mathoi ni panba tang ahum tha tara singani kunga manga ing irai numit asigi oiba rasi phal miyam da pijari mes rasi phal hakchang nungai ba khaji wala ba suning ba thungani marma pang na san bigani miyam ga mari phabana naral su hana da hena sakot kani lecha pakhang ye wina nungsina ba hengani thoni polam leichini angang ba gris rasi phal sopa ikai ba nang ba ya ba leiram ba pharani thona phuduk pana oje othak phangjagani nasa nanai gi nungai jabasu ujagani thajau lecha pakhang ye wina khang ba kan bagi nungai jagani thoni polam lei angau ba sangom mithun rasi gi phal lai thokla ba dei khangna soirabani hana dei palak pana tana no ba thoram da nai tom panganu nasa nanai gi mating di phangani lecha pakhang ye wina ningba mapa saroi thoni polam lei napu kismis karkara sigi phal pangbadagi sel chatpa natraga lapnaba leirabasu hakchang nungai gani ningba thungani marma pang singna pamnagani sarangna rabadi mangani lecha pakhang ye wina nungsibana chanbigani thoni polam leihigo singara sigi phal hakchang nungai ba warpana nai tong ware bloguno amadi anam tanganu sel thungi thabakta di mai pakani ki dabagi kanagani lecha pakhang ye wina laibok phagani thoni polam leichini angangba kanyara sigi phal khangna amadi una yetnaba chin kanba amadi saunabana ojaba ngamna manglani loksing chawbagi wa tabana yai phagani lecha pakhang ye wina khak laithokanu thoni polam leinapu kismis tulara sigi phal thiba humba tandaba arapaga mari phagana ba pungning pena nungai jaba numini asumbana mangoi narabadi na thak thongbana yamna chanbigani lecha pakhang ye oina khurau thanglamba pharani thoni polam leihigo Brisik rasigi phal changsin khrabadi halanu paraki loksing chawi nangna pangba thoram singda miyamna tingbang ningani yumgi wasulumna lawba phagani lecha pakhang ye oina ningba mapa sagani thoni polam leihigo Danu rasigi phal ngang sakpa haigani ningthina poram sindokpana mai thiba leroi phamdon phangbagum nungai gani sarang narabadi naran mayeng tagani lecha pakhang ye oina ikai khumnabigani thoni polam leyangau ba sangom makara sigi phal harau ba pungning pena nungai ba numini khang ba kan bagi laibak phaba khara su phangjagani sopa yabadai kokchare yekna ba laksilani lecha pakhang ye oina laibak phagani thoni polam leinapu kismis kumbara sigi phal akhang ahegi pautakna mangba yaba kaya dagi kangani lengdaba lan sakhot hanba ngamgani aranbana mangoi narabadi naran manglani lecha pakhang ye oina nasagi ta khanganu thoni polam leihigo minara sigi phal sel thum kanagani anoba wakhal ga loina na paikhat pa thabak singsu mai pakani anam talabadi yengnabana khudong chaba lokhini lecha pakhang ye oina ningba mapa sagani thoni polam leichini angangba matang asida lojari mayam da pijaba ngasi oiba rasi phal punokpu khurumjari